Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar Merabhiti tovar krongphli kachetok adung kedamtang Aru achiklo niphai isi arni adap porphai nerkep pen Urmi ahithi irui pen kecho ahithi kimi puthot ingpu ponthusi Aru niphai nerkep an abangke kejor kelang hithi ruini an plengtanglo. Nilip constituency Panjan ahavar along ta ason ason kachingthur asimbon aphai nangbat bomtanglo. Lasonsi kedamtang Aru niphai nerkep arni lethot ta Panjan ahavar Merabhiti atovar krongphli kachetok adung along chojor cholang adim mate hithi irui pen ephong kecho ahithi puthot ingpu ponthusi hithi ruini an pleng pontanglo. Pinpur me bangso hithi kedamtang 2019 aningkan Somindar adang along COVID-19 akeso avur kachetang plup ajok inghap cheksi ingsamrilo. Bonta ningkan hini aphi Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pen rong tebok terai kethe kiding lapen SGB rong asarthe GB atum pen chingvai chingsai ponsi lapen tebok terai arat aphan matha ponsi puthot bazar committee seng ponsi hithi ingpu ponthulo. Kedamtang apor ahut bangso hithi Durmi arni hithi kulat pado ponbomlo, bonta non aphong kangpu abangke Durmi arni alar Urmi arni abangsi hithi kulat ingpu pado ponthulo. Bangso hithi kangpu pen ajok chojor cholang arat atum aning cheparongsi methang ahem kachelanaji aphan pe ari ok ahan parvo mate hanthu dungkek langdung pen ason ason ahan kachojor ning cheparongdun rinti. Lapuson apor ahut chojor cholang lapen hithi kulat kedo atum aphan ning kapathedunji aphan pura Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen alangli chor Julie Singnarpi atum setame rat along chetodunsi ason ason ahan chonamdun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.